Segulakan dinalalang sadikaman dua-dua kakapal wingan ulang wen aku minat kau dikakadewai penganu kapaman bela-bela tangkalak kaya sinuak nuna perahu semargi musafir di teman dan asin di desa panagaya nomi sinaro madoman kaya pigila tuniri nari no na yakau na lalaku belueng ko akaber ang ati tua mo betade pakalang kapenaken mga mimbilang atau mapagling ulimudang napay sige po nakaw ko ay ngaray nakasundong kakay mapapay agelay mo ay nasuan na di misigipon ako tuwin ay ding gugunaw na bepayaw pagampunay kurang abelay siya ng kailang atigo kita belayat tayo para manadut rimano kapi sa pangkatanay nuwag paninantang mangudai dilawa misri punaku kulaw lakasundu maraw kakapangin syukur ako kay adenana dupyag kapangalay sulalaku benama binding puway sengkuwa kadena di kudena mabentug sugena tanulimo
katawan kau Renaw mangal dito nasulang wanapo di narukana depoy agagu suka pinabaya enao mga dato kay nang mga buyem sa kagi amini latuning dinu pada teta kadinana dupuyang natikum pemanai apa sila matang kopen sunai birasudulem apa yang udah kui nadu nami akan guna nawo kaya lima gunung mau terperhatian kakak gindu marga kaya metang biner amata nasi ubu kasapa manasa diunuta dunia nang gulay lanina para luwata tainin daya tau rasul na may mambuke mendut demi apa sadinga denarakian suka sendita malakang biuman nasapaman samiyunut di donor malin na diran dengan yan so kapepe yang nawasay sa utaway de mga mitir di nakayemini latu nami ade ng ulawani pwede tatagtabiyem pwede ada tempat tuwina gusto apa ini tiga kampung mana adi kumatang ibulu di kutang to ibulu kerara inuna kurung sadi kude napanung kude nasidipin walungane makami sarana kibile atuliyaw na dupo kalang kapan kadiyerin arinaw na paraburin arinawa ipendiduaran norong bulan dunakan kulang wana idule papano kedila kaya naman kedi talakinan aro marakatang tao na detu menaragem sakagi amiya oray nanudeng kuwalagwe pagriya kay nanay nakatayap makinig ay idulak nanay naigirinayagan emang udah simpul na samang buka mareg kadedending ay kurona kakagi bilang atong adik ko pangulog sa ngayon na
bisa naun sulalag nakatawin yan naman tang saka pamundi so pikir mga mitirdi saka giyamini latong ni desalinding idino ay di dumang ay di tuwajina so pagri papanuk dile kaya na ayase hadi rasul ade tu desarinoan wede tu ay giratan to ay asidi mali mamin bilang ato iplano wiranun si bilang tawadito nakagide nakabang kami pengingisim inuyag magbintak mga mitirdi inudik pati papanuk dilakayan namanuk di talay kinanikagi pagreko nai pandu patiu ay dumangai dule bekan neri bunakan sarbo kapigili takararay na kurang na mga bilang sabi ako din na mararang kumakadini utanan ay dumangay ay dulas sa salamare at kanubidi narapag si bintereng